Horas madhita saluhupna adorak somarsaur hita dohot hatan itu hata jumulu mahita martangyang. Asini roha madihamu dohot dame nasian de bata mata dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagebetur puk jamita di pertangyangan di bagasa tikyon tersurat do di Pesalmen 145 ayat 10 pitu sahatu 20 sada. Tapi huk majo hatan itu puki di bagasa rohat tabe songonom madidok. Nabonar do Jahoba di saluhut akadalanna. Jala basa di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Donok do Jahoba di sude akan nama jo ibana. Tongot tahe di sude akan nama jo ibana di bagasan hasit tongan. Ibana mabail lo monirohan yaka nama kabiari ibana. Jala di begido anggup nasidai, jala di palua do nasida. Jahoba do pangodingan ni sude akan nama kaholongi ibana. Jala di siapo do sude akka parjahat. Iko berita honon di pamangaku do puji-pujian di Jahoba. Jala nasa sibuk memuji kuarna na badiai rodi saliling-lilingna. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan tuhatta Yesus. Molo taingot akka pabahen na denggan. Nauk tajalo siyan akka dongata. Manang siyan akka na jonok tuhita. Jala marhite akka pabahenan na denggani. Tahilalado rupaning. Naung diurupi hita di akka hal-hal tertentu. Totu las doroha marningoti. Jala nakpe naung tadok kiam mau liate rupaning tunasida. Ulu do peramu se tadok mau liate. Atik pehola di bagasa rohatta. Ia soi ulu do rata dok di bagasa rohatta. Nabur judo halak ni ibah. Nabasa do ibah nabah. Dohot akapat dohan na sumatu sido pe. Alay sebaliknya, ulu do gabe didok rupaning di bagasa rohana. Iya dema gudang artani. Namo ranin nai. Alay hulik na sumatak. Pilet tahun na pe beda tipis do tuak kena pugusi. Artina, marningot pribadi manang pabahenan di sasahalak, juk-juk dui gabi patubu pandangan tertentu. Ise jala bohado ibana di bagasan nguluta. Donga saha porsiaon, gobbaran na songoni matong najupak kita diturpukon. Nunga dialami parpesal menon, akka pabahenan na siya debata di bagasan nguluna. Marningoti gabe ruar ma panidangyon na. Ise jala bohado de bata di bagasan ngulu ni parpesal meni. Diturpukon adong do tabigin aking marang napiga padohan. Taringot tu ise jala bohado de bata di bagasan ngulu ni parpesal meni. Ia kapadohani ima na bonardo Jahoba de saluhut akadalan. Basa do de bata di saluhut jadi-jadian nai. Donok do Jahoba di sude akan nama jo ibana di bagasan hasit tongan. Ibana mabahen lo moniroha ni akan nama kabiari ibana. Di begedo angguk-angguk ni naporsea. Jala di palua do naporseai. Diodingi di bata do akka nama kaholong ibana. Disiapo doa kaparjahat. Songonima pengakuan manang panidangyon ni parpesal menon. Marningot akka pabahenan ni debata di bagasan muluna. Laos borhat sian akka pabahenan na denggan nasihat Tuhanima na mangojar parpesal menon ikom mamaritahon puji-pujian di Jahoba. Donga sa porsiaon songoni manang turpukom managihok kita sudi. Marningot akka pabahenan ni Tuhani di bagasan nguluta. Bonar jala adil do tututu hatai di akkadalanna. Pardeng kabasa di bana. Aliatik pesongoni
Sipata say adong dora siat tonga-tongata na mangarajumi hirana su adil Tuhani di bagasan muluna. Didok rohana na merdika do Tuhani patudu holongna. Apalagi ma mulu diujuri paning membandingkan dirinya tu halana asing dalam hal haringgasonna manang dalam hal burjuna na marhuriai. HP dihilalai bana dang adil Tuhani ay gumudang do pasu-pasu ni Tuhani tu halana asing ati pe dak songo ringgas ni ibana parhuriaonna. Boha hiadoro tu pikirat tanah songo ni amanginam ujuta ujiru paning membandingkan haringgasota tu halana asing. HP justru saya gumudang do taida pasu-pasui tu halana asing naso apala songo kita ringgasna pajonok ko dirina tu Tuhani. Alai hea manangdang ropi tu pikirat tanah songo ni na pasti daudu ubotoat tu hatai sian na terpikiri sian na tahilala hidobain adong hatan itu hata na madok ay dada pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku ninda Jahoba. Buidu teida di Jesai 55 ayat 2. Lapatan na unak pola gabi mangorui semangat parhuriauta manang gabi mangorui semangat ni haporsiauta tutuhani mulu pesipata tahilala dang apala songon natasakapi dilehot Tuhani di bagai semulutta. Ay narumik kok di Tuhani dada akan alau salpui alai nama notongi do dibahini do olu tu hatta Yesus memilih dirina di hapinor silangi mamor sadu setai sudi asa di ujungna taruli hita akan aporsea dilasnya roha nama notongi. Jadi unak pola talujai pikirata holam marningot dohot membanding-bandingkan akapabahena ni debata dia kekebutuhan ningguluta nalau salpui. Anggo holan di tanah odo hita makirim di Kristusi jol manadu mangul lo hita sian saluhutna. Buidu tajaha di sada Korin 15 ayat 10 sia. Ay parpesal menope dan laus torus say mulus perdalanan ningguluna. Dak say sude akan napinangidunay dilihot Tuhani. Sipata dotong ditegor debatai bana. Jala ikum mengadupi akibat niaka pabahenan manang pangalawasyon. Taingok do boha perselingkuhan ni si Daud doho siba-siba. Ati pe naung ditopoti si Daud dosana tu debata. Alai yang go poso-poso na tinubuhon ni siba-sibai tong dek mate. Ati pe naung marpuasa si Daud martangiang mangiduho tu Tuhani asa di pemalum nian poso-posoi siap persahitonna. Alai alus ni debata dangi kosongon na pinangido ni si Dauti. Mate dotong poso-posoi. Buidui tajaha di 2 Samuel 12 saplonom. Alayati pe dak say songon na pinangidunay di pasaw debata dang gabi sudat si Daud makatidakon songon akapadohan na jupakita di bagasa turpukon. Na Bonardo Jahoba di saluhut akadalan na ima di parpesal menon. Basado debata jonok do Jahoba di sudi akan maju ibana di bagasan hasil tongan. Dibayad do lomon rohani akan makaberi ibana. Jala di begedo anggu-hangguk ni naporsea. Jala di padua do naporseai doho udukna. Jadi dang gabi sudat parpesal menon maka tidak kon hadirin di debata. Ati pe dak saya songon na pinangidunay di pasaw debata di nguluna. Asala songoni manak kita pe di ngulut taon. Mulu pe sipata ikon adupata ragam ni paruk kilon di ngulu. Jala sipata pe
dang songon nata pengidui di pasau Tuhani. Totong mata haposi jala tahati dakon. Ise jala bohado di batadi bagasa ngulutta. Pardenggan basa jala parholongi roha di bada di bagasa ngulutta. Laos panidangyo taima nata haposi. Jala laos panidangyo taima muse na mangojar ngulutta. Naso macohot lahu memeritahu puji-pujian di tuhattai. Ima marhite sudi hata doho parangan ngulutta. Aina dumenggan jala na umuli siya nata pikiri jala nata sakapi di ngulu parsatok kinanon. Ido di sakapi jala di patu-patuhani di bagasa ngulutta. Alani tabaritahu matotong puji-pujian di Jehovah rodi saliling-lilingna. Amen. Marta yang mahita. Moleate mali Tuhan di hatam na kubigi hami. Ajar-ajari jala tugu-tugu mangulu nami. Lahu memaritahun puji-pujian di guarmu nabadiai. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami. Amin.